Thank you, Mother. Mandilithathe elithuba ndikhawulezile ndibulise iapostles, prophet, evangelists, pastors and teachers. Otata abakhulu, omama abakhulu, abantu abatsha, umuntu wonke kule ndawo. Ndibulise ngokhethekileyo abathathu. Ndithi hello. Ndimbulisa ke wonke umuntu olapha, ndibulise ne-praise and worship team eChokamnandi. Ndibulise wonke umuntu olapha egameni elihle lenkosi uKristu Yesu. Amen. Sifikelele kwindaba ye-toast. Xa kungenwa kwi-toast ke kusube kungenwa kwi-ritual. Okay. Kahle i-toast le is a ritual. I-ritual ke yinto umsebenzi ongagqibeleli if ayenziwanga. Kufakwa istampu once kuthiwe toast. Now ndiyafana nam ke nomama uNdongeni. Ndiyathanda into ukuyicacisa kuqala. Xa kuthethwa nge-toast kuselwa i-champagne. Emtshatweni, kwi-anniversary, kwi-birthday. Ngoba kahle i-toast le yenziwa kwiinto ezinokuthanani ne-life. So when you drink i-champagne kwi-celebration, it symbolizes the manifestation of moving upward. Kukhona i-shift eyenziwayo. Njengoba siyazi ukuthi this is a new journey abangena kuyo. So it's a shift. It means we are celebrating the divine appointment, the time elenziwa nguThixo. As ebesithi umfundisi kule ndawo esithi umthatho uvela kuThixo. So it's a symbol that now we are shifting from physicality to spiritual realm. Because when kuthethwa ngomthatho, i-originator yomthatho, it's God, and God is a spirit. Amen. uThixo ngumoya. So awuze ungene kwizinto ezenziwa nguThixo uphelele enyameni ungangene emoyeni. So asingena kule ritual siyabona mosiba akuthethwa nje amazwi, kuthethwa amazwi kuthiwe laqa usele. Yindima into yokuba amazwi aselwe. Amazwi aselwe. Yindima noma kuthethwa amazwi kuba kuselwe. Asiswe lamazwi. Now kukhona ngoku lanto abakuthiwa masithi chess. Yabona yosatisfika pha ku-chess sibe sesim-understanda kakuhle. Xa kuthiwa chess kungquba neza glass kukhona isound eyenzeka. Kaklik. So it is the meaning, it symbolizes a sound of one voice that succeed the manifestation. Now akusitwa mosithi chess and sonke apha siyathini siyasela siyathini siyaklika iglasses. We are making a sound that these words, we are sending a sound that succeeds the manifestation. So whatever amazwi esiwathathayo in the spiritual realm ahamba phambili ayakulinda ukuthi make sure whatever we said in this place, it is going to manifest. It is going to materialize. It is going to be tangible. Izaba into ebonakala yephatheka.
So sithetha lonto kasi cleaner as a glass, we are making a sound. Mama. When we say chairs, we are saying let us do it together. Sending this sound from the spiritual, from the physical realm to the spiritual realm. Are the words that are carrying blessings, are the words that are carrying goodwill to their marriage as they are enter into the new journey. And the lamas also are binding together different families. Now, igalelo ke ngoku ichampagne ineza bubbles. Okay, even the bubbles as new guy, each and everything in the spiritual realm is in a meaning, and it speaks. In meaning ye bubbles, okay, it symbolizes the rising up of the prayers and their dreams. They are symbolizing the ascending of the prayers from the physical realm into the spiritual realm. When Ezra sparkles zinyuka, yisembuli yemithandazo ngoba phamba kube kholemini kuthandazile. And in akulejeni kuzathwa continue ngomthandazo. Singakhululeka sithe ngimome ngaphambili ngoku. Ayingo ends. So ndiyanikhululela ubani ngathi asibawo siyabulela ngokudla osisikelele ngakho. Kupha konke ukufa Nkosi ukuze xa sikudla siphile egameni leNkosi uKristu. Amen. So kunyuka imithandazo besatsho ndithi kuthandaziwe ngela xesha bekuprepare for umthandazo. When I look in the Bible, kwincwadi yeNdumiso 127, ithi uThixo akawakhumsi. Bafumaneka bebulaleka bawakhayo. So we ought to ubasinyusa imithandazo. So it is a symbol yoba kunyuswa ngalamazwi azawuthethwa kule ndawo. Also kunyuswa imithandazo, kunyuswa your dreams. We don't know your dreams, but your dreams are in your heart. God knows your dreams. Finally, when we drink, asisela ke ngoku. Spiritually, it is a symbol. It is the act that bridges the gap between physical and spiritual. Now, ngoba ndisoloko ndimane ndiqobalisa ngantoni nge-spiritual. Ngoba izinto azipheleli kwinyama, ziphelela phi kumoya. Ngoba kulapho i-originate yazo ikhona. Iphuma from the spirit. So when we drink, it signifies purification. It signifies communication. And it seals the covenant unity between the two people or parties. So when Caesar ndicela ke ngoku sekugalelwa kamanje. Ndicela ndiphiwe ke ngoku eyami iglasi sizawungena ke ngoku kwi-toast bendisayicacisa. Uba xa sisenza i-toast senza nto. Ndake ndava omnye umuntu omkhulu eceliwe uba makenze i-toast. Wathi hayi i-toast yinto yabantwana. Ndaqonda uba akayi-understand. Wakayi-understand because i-ritual ayenziwa ngabantwana. Abantu abenza i-ritual ngabantu abakhulu and ngabantu abanamafa. Uyabona mna ngoku ndikrobile. Awuphelo nyaka ndingangenanga kasasa. So ndiyaqualifya ukuba ndenze le ritual because sendiyintokazi enkulu.
Masiphakamiseni ke iglasi zethu ndimaphezulu ke ngoku. Sisiphethe iglasi sethu sonke, sesigalele sonke. Kusekho iglasi, kusekho ezantsi, kusekho inazikezi empty. All right, if awuna glass enzana ngenanana okubalulekile laa nto asawusela. The important thing is it doesn't matter usela ntoni, the important thing kukusela. So thatha nedrink yakho so that usele. Ukusela because la mazwi funeka siwaselile. Ngamanje singamaXhosa siyayazi ukuthi hey xa kungathiwa kwenziwa umsebenzi ozawuthi kufuneka into yoba kubekho into eziselwayo, kukho amazwi anganawuthethwa nje kungakhange kubekho into eziselwayo ngoba la mazwi funeka eseliwe to seal lo msebenzi. Sonke siredi ne? Isiphi yokuqala esizayithatha sive athi ngoku akusengo I, akusengo me, akusengo myself, ngoku ungu-we, ungu-us, together. Let us sip togetherness. Sisela ngoku ilizwe lithini? Togetherness. Liphinde ngathi kukho abangalivani? Togetherness. So ngoku singu-we, singu-I, and together. Bendike ndathetha ke ngento yoba le ritual inento futhi nento yokuhlala ine-journey and ine-life. Now, I want to speak light in this new journey and in this new life eningena kuyo yomtshato, because umtshato kuni ngoku it's a new life. Niqala ntoni? Ubomi obutsha. So let us kobu bomi butsha nolu hambo lutsha, let us bring light. Yabona la ncwadi utate bebafundela yona apha kukho phaa ku-verse 26 chapter 1 apho uThixo wathi before adale yonke into, let there be light. So when we speak light, ubumnyama buyathini? We are dead. So in this new journey, in this new life, we are speaking light. Isipho elandelayo not necessarily ke ndiyayazi uba ziyazidla ngoba ntathu le nto ndiyityani ngoba hleze zingabi ntathu isipho zethu zidlule. So le nto ndiyityani. Now isipho elandelayo bathethe kamandi abantu bethetha hayo besisikeli kama ke sikhwabeni izandla namfundo besisikeli kamandi ngokugqibela kuphethe emveni kwami. Akwasithetha awuthethwa emveni ngoba kwenziwe i-ritual. Now phezu kwala mazwi bethethiwe apha ividiyo xa kuvidorayizwa ke xa kuthathwa kwenzelwa into yoba ngamaxesha anzima nitsale laa vidiyo izonikhumbuza, because la mazwi abethethwa apha zii-pillars kule ndlela, ngamandla kule ndlela. Now ke ngoku for you to uba ni-aplaye kakuhle la mazwi ebethethwa apha, you need wisdom. Now kule journey yenu I speak i-wisdom. I-wisdom kayihambi yodwa, inamawele ayo, knowledge and understanding. So in your journey nincedwe bubulumko, nincedwe ukwazi, nincedwe ukuqonda. Let's sip i-wisdom.
Wisdom. Hayi bo, kutheni ndingava kuthi kukho iglasi kunakude kutshona ndithi chess. Njini ndiyacoma ndikhona into efana mandingenzekile. Ezaa glasi, hayi manje siselele uwisdom chess. Ndizayibuyela ke ngoku eyokugqibela. Love, peace, joy, happiness. Love, peace, mesejilo osikike. Happiness, joy. Soze u-enjoye umtshado wakho if ezondo zoyi-4 azikho. If there is no love, you practice love. You pray. Besethe umama apha noba nixabene ungayolala uxabene because that is not love. Love forgives. Love does not keep records. So love. Peace. Joy. Happiness. Let us begin. Hallelujah.